Na tutu situtu do na hudok on tu hamu. Na ro ma tingkina jala nunga masa nuaeng, begeon ni angka na mate i ma disi soara ni Anak ni Debata, gabe mangolu ma angka na umbegesa. Ai songon Ama i parngolu hian di bagasan dirina, laos songon i do dilehon tu Anak i, asa parngolu Ibana di bagasan dirina. Jala dilehon do tu Ibana huaso manguhumi ala Anak ni jolma i Ibana. Unang longang rohamuna ala ni i, ai di na ro tingkina, begeon ni saluhut halak na di angka tanoman i ma soarana. Dung i ruar be ma angka sibahen na denggan, hehe ma tu hangoluan, alai angka siula na jahat, hehe ma tu uhum. Songon i ma barita na uli na pinatolhas di hita di tingki on. Puji-pujian ma di Ho ale Jesus Kristus. Damang dainang, angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Lumobi ma di hamu hasuhuton bolon nami. Ra boi ma dohonon ulaonta on ulaon las ni roha. Molo hupaihut-ihut, molo huingot, mungkin ra molo ndang sala hira 7 taon na salpu, di parujung ngolu ni inanta on, nunga saur matua di tingki i. I do ra ate, amang. Olo, saur matua. Sada las ni roha do molo di hita halak Batak, molo dung boi sampe saur matua sada na tua-tua. Huboto hami do di tingki ngoluna sangap do dibaen hamu na tua-tua on. Di ujung ni ngoluna pe sangap do dibaen hamu. Sian hasangapon na binahenmu tu sada na tua-tua, jumpang ma saonari muse tamba gok las ni roha di hamu sian tangiang ni na tua-tua i. Uju i di Israel pe masa do songon on. Dung marpulu taon angka na tua-tuana di tano Misir, mulak nasida tu huta Kanaan, diboan do holi-holi ni angka na tua-tuana. On ma na patuduhon di hita na porsea di Debata, na tua-tua i songon ganti ni Debata na mangolu di hita. Molo pe tong songon dia tingki di ngolu ni sada na tua-tua, ndang boi dohonon ndang na tua-tua, na tua-tua. Jadi taulahon ma songonari muse na pasangaphon na tua-tua, i ma na naeng ulahononta na laho patangkokhon saring-saringna. Nangkin tabege di panjahaon parjolo, tangkas do ra tapi didok nangkin disi. Manang ise na pasangap amangna, dapotsa do muse las ni roha. Anggiat ma nian dung taulahon, dung tapasangap na tua-tuanta on, sai dapot ma di hamu saluhut angka pinomparna angka na uli na denggan, sahat ma angka aha na pinarsinta ni rohamuna songon hata ni Debata di hita sadari on. Asa dohonon ma songon nidok ni na tua-tua: Habang ma inna ambaroba, songgop tu hau torop. Debata ma na martua, luhut ma hamu diparorot. Amen. Martangiang ma hita.